Aja nah. Lah, ulang liak. Halo dunsanak sadonyo, batamu baliak samo Nitin di Masakan Kampuang Alan. Yang kini ko, Nitin mangajak anak gadih Nitin ko, ha. Ha, tu, kakak saksi bisu. Iyo, baa bana lah kami waktu ketek-ketek dulu ya, Bu, ya. Iyo. Ha, waktu ketek-ketek dulu, baa caro induak kami mamasak kan. Jadi, yang anak yang baduo ndak tantu nyo caronyo doh. Makonyo, Nitin perkenalkan nyo anak gadih baduo ko. Masakan wak tempo dulu. Jadi, iko masakan nenek kalian dulu ko. Jan nan tahunyo, cuma talua dadar. Jadi, ko generasi penerus, tolong baraja. Yang Nitin caliakan ko ka anak-anak Nitin adolah masakan yang lah jarang dibuek induak-induak zaman now. Jadi, kebetulan salero Nitin ko jo uni Nitin, ko Nipik namonyo ya. Jadi, kami memang salero kampuang. Jadi, kami mengingat maso lalu. Sajo yang dibuek amak kami, kami ulang kini. Biar ndak taputuih di generasi yang berikuik ko. Jadi, iko yang paling favorit dulu yo. Nah, ko nyo namonyo ujuang-ujuang. Karajonyo lamo dunsanak, amuah mamakan waktu 4 sampai 5 jam. Nah, ko nyo dunsanak yo. Ko favorit bana ko. Wis. Nah, ko Bu, makanlah Bu. Nah, iko namonyo randang yo. Randang tumbuak. Nah, iko turunan dari bako yo, dari bako anak-anak. Jadi yang katonyo, "Baa ko babulek-bulek ko, Mak?" Nah, yang katonyo, "Biar hemat," katonyo, dibulek-bulekan. Kalau dagiang ciek, kalau model Nitin manjua kan 20.000. Nah, jadi, kalau iko 5.000 cieknyo. Jadi, baa kato mintuo dulu, biar hemat, dibuek bulek-bulek, biar pueh kalian makan. Ha, ko nyo randang tumbuak. Ko ciri urang Payakumbuah, yo. Ha. Nah, iko nyo anyang kaliki. Anyang kaliki ko, dunsanak, iko dari, pakai asam sundai, pakai bawang putiah, yo. Ha, ko lah jarang urang mambuek ko, dunsanak. Karano mambueknyo, yo, prosesnyo agak lamo. Nah, iko lah lai, dunsanak. Iko ko talua ceplok. Nah, ko ndak ado urang mambuek kini lai ko, karano pakai daun taleman yo. Lain lo lah suahnyo dunsanak. Nah, iko yang lah viral-viralnyo iko dunsanak. Sambalado. Sambalado nasi. Pakai aia nasi, pakai teri, pakai isi patai. Diagiah asam sundai. Nah, iko dek Nitin lah lamo dikurai. Nah, Nitin cubo lo mambuek yang masakan langka ko, yaitu cancang karani. Oh, kato urang di siko tah kurma rasonyo tah. Tapi yo Nitin yo ndak sapandai urang Kurai mambuek doh. Cuma Nitin baraja-raja lo. Yang penting, baa yang masakan lamo tu yang, kalau iko kapalo adaik nampaknyo di Kurai yo. Kacang karani, yaitu dagiang. Dagiangnyo yang ditumbuak, nah, satu dibulek-bulekan. Iko zaman sanak yo. Nah, iko nan indak ado di karajoan urang lo kini ko dunsanak ko. Iko pucuak labu pakai talua ceplok. Nah, yang lebih istimewa lai dunsanak di Masakan Kampuang Alan yaitu ko nyo dunsanak. Kuah. Ikan budu dunsanak. Ui, sabana lamak bacampua jo jariang. Jariang vario. Wes. Itulah dunsanak yang ka diperkenalkan ka anak gadih nan baduo ko. Biar jan ilang lo baa samba-samba tempo dahulu. Silakan. Emang nampak lu urang. Ha, kamarilah dunsanak yo, kawanan Nitin makan yo. Kalau yang patah-patah salero, aman cokok lah. Rancak diajak Nitin. Sabana cero. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gigi palsu. Ha. Tambah ndak ado nasi ya? Tambah. Biaso vario ko baik. Jadi mambueknyo jo perasaan, Bu. Makan, makannyo jo perasaan kan? Iya, asal jan paik iduik se lah kini, Bu. Oh. Tambah, tambah. Oh, terima kasih Uni Sela. Ni alhamdulillah. Sabana lamak. Tabik paluah Nitin nyo dunsanak ah. Walah. Sembuh, sembuh, sembuh. Ma, jariang ko paik ndak? Ndak ah. Jariang memang paik. Ah, iko jariang sabana kamek. Bolah. Yo bana kamek. Mau ikutin. Sayua labu, Bu. Ah, sayua labu. Cubo lo. Takana di rumah awak yo, Bu, yo, di paga-paga yo. Jadi amak anduang awak. Ko labu, ko labu namonyo yo. Nasi randang. Randang lah tambuah, nak. Enak. Enak, terasa banget dagingnya. Ini apa ya, Ma? Oh, itu ya daging yang dicincang, ditumbuk, lepas tu dibulakin. Jadi bukan daging bakso. Memang kalau bakso kan pakai tepung. Nah, itu gimana? Enak? Suka? Enak. Ini nanti belajar lagi ya, kita udah dewasa. Oke, Ma. Sabana lamak tu sanak. Wah, saya modal sanak ah. Kalau urang patah-patah salero kamari ya. Tapi kalau urang yang ka diet, ha, jan tamui ini, karena ini tinleh ya. Ha, gagal diet jadinya. Ko sambanyo ikan budu sanak. Ha. Bana. Adonyo, jan lupo datang ka Masakan Kampuang lah. Yo lamak bana masakan kampuang dulu yo, Mak. Kalau tahu salamak ko rancak Ci baraja dari dulu lai. Mangkonyo. Nak makan taruang lai doh. Taruang? Taruang teri. Oh, dadar. Iyo. Cak cibuik iko lai. Mangkonyo manjadi anak tu jan jadi anak manjo se. Pendak itu ka itu se pandai badadar. Pala gadang. Ah, tu ndak ado kato istilah talambek. Lah jaleh. Kita baraja jaman. Mak ambek ko tu manangih taruih anak, takana amak. Iyo, tando tawa takana arang gaek, Mang. Ni lah lapeh taragak Uni. Alah. Nah, kebetulan kami jarang bana makan bareng ko dunsanak yo. Jadi, dek liau patah salero. Nah, nyo kalau di kanan amak, nah, tu lah nyo lamak makannyo. Yo, ba. Doso nak pi nasi. Nah. Jadi, kalau uni ambo ko ha, nan ciek ko ha, kalau takana nyo jo masakan amak, nyo manangih. Kalau babeda jo Nitin, takana jo amak, Nitin buek samba, babeda karakter dunsanak. Ah, jadi ndak buliah manangih doh, Bu. Dinikmati iduik ko. Ndak buliah manangih. Kalau taragak jo urang gaek awak, ah, dimakan lamak-lamak, Bu. Yang penting, insya Allah akan buekkan apo bana kasukaan samba-samba nenek maso dahulu. Jadi, Masakan Kampuang Alam siap menunggu apo pesanan yang katuju di dunsanak. Hanyo itu dunsanak, sabana lamak makan Nitin.